Mersi ou fidel randevou pou linformasion an kreol lor MBC. Toutswit bann tit. Finn sispann bann travayer shelter Oiseau du Paradis ki ti travayer apre lanket inisie par minis Egalite de Zanr, Devlopman Zanfan ek Bienet Lafami. Trwa miner sa shelter la dan lopital apre ki zot finn retrouv zot dan enn leta segon. Enn soulazman pou bann abitan, ONG ek osi bann lotorite lokal. Minister Lanvironnman finn rezet demann permi EIA pou aranz enn lotel dan wetlands Ros Nwar. Nou pou fer lepwin dan sa edision la. Ledikasion siperyer, Liniversite Moris trouv dan klasman mondial Times Higher Education World University Rankings 2025, sa institision la 1213em parmi plis ki 2000 liniversite lor plan internasional. Enn linisiativ Minister Ar ek Kiltir ape organiz enn workshop ki pou sirtou permet evalie kontribision kiltir dan realizasion bann lobzektif devlopman dirab a lorizon 2030. Ek laba deor dan Lenn, pre 30 dimoun finn perdi lavi dan bann debordman apre bann gro lapli. Finn emet enn alert rouz dan plizier zone dan rezion Nor-Est. Madam, misie, bonswar. Nou demar avek sa grav insidan la ki finn arive dan shelter Oiseau du Paradis. Trwa zanfan sa etablisman la finn retrouv zot dan enn leta segon yer swar. Touletrwa admet dan lopital, kot zot finn fer bann premie test. Minis Arianne Navarre-Marie ti al rann zot enn vizit lazourne. Li dir ki se konsekans direk neglizans. Finn sispann tou bann staf ki ti travay yer swar. Enn lanket intern ankour. Valérie Kali. Zot ena ant 10 ek 13 an, zot finn plase dan shelter Oiseau du Paradis dan lenor pei, lor enn lord lakour. Dimans swar, sa bann adolesan la finn retrouve dan enn leta segon. Zot finn imediatman transporte pou lopital Jeetoo. Azordi, finn fer bann test avek trwa zanfan ki ena de 10 a 13 an. E de zanfan, zot test finn et pozitif, me pozitif, nou pa kone a kwa. Parski pli tar, pou ena bann test pli avanse, bann test toxikolozik ki pou fer avek bann zanfan la. Etandone ki finn ena sa sitiasion la, nou finn pran o nivo di minister bann mezir ki bizin, nou finn interdir bann caregivers, bann carers ki ti de servis yer swar, nou finn interdir zot. Arianne Navarre-Marie, ki finn koz an aparte avek sa bann zenes la, dir ki li soke par tener zot konfidans. Sa bann zanfan la dir ki zot maltrete, pena manze e ki pena lwazir. Seki zot dir nou, bann zanfan la, se ki defwa bann carers pa kapav deal avek zot konportman, ki dir ki zot agresif, lerla amenn zot lopital, fer pikir ar zot e avoy zot BSH. Sa bann zanfan la, zot inn konfie o minister par lakour, parski dan zot fami, zot bann viktim de maltretans, abi sexiel, pa gagn manze, pa al lekol, pa deklare, et cetera, et cetera. Me se kan zot vinn dan shelter ki zot vinn bann zanfan beyond control. Sa bann zanfan la pa beyond control, zot. Par manier ki ou tret zot, ki zot vinn agresif, ant gime. Zot pa agresif, zot pe demann inpe plis manze, zot pe demann inpe plis latansion, zot pe demann inpe plis aktivite. Se sa ki zot pe demande. Finn lans enn lanket intern, li prezide par sekreter permanan minister. Sa lanket la pou bizin sitie bann responsabilite, me deza minis pe koz enn personel ki pa dedie ek pa kalifie pou pran an sarz bann zanfan dan shelter. Roche Noire, se sel landrwa dan Moris kot ankor ena bann lafore kotier andemik. Ankor enn tigit ti pou ranplas sa bann pie la par beton ek golf. Me semenn pase, Minister Lanvironnman finn rezet demann permi EIA pou konstriksion enn lotel dan sa zone imid la, enn soulazman pou tou bann ki konserne. Yassine Dedmamod ape dir nou plis. Wetlands Roche Noire fer plis ki 350 ektar. Dan sa ekosistem ki abrit bann lespes rar la, ena bann marekaz, basin ek kav souterin. Depi 2005, plizier promoter inn sey fer bann proze IRS ek Smart City laba. Me lasemenn dernier, Minister Lanvironnman inn met enn fin a sa, letan li'nn refiz permi EIA a dernie proze Smart City ki ti prevwar laba. Nou ti toultan dakor pou amenn devlopman dan Roche Noire, me devlopman dirab, enn devlopman ki sustainable. Nou pa anvi betonn Roche Noire. Mo panse enn ouf de soulazman pou Roche Noire e pou lepei ki sa EIA la inn rezete. Avek bann kolektivite lokal, bann mouvman sitwayin inn menn mem konba pou protez sa zonn sansib la. Linportans Wetland Roche Noire, li al odela aspe ekolozik. Se enn sit ki bann abitan servi depi bann zenerasion. Pou zot, li enn espas lwazir, zot ena bann lezann, bann zistwar lor sa landrwa la. Li enn sit kot ena dernie ti bout lafore orizinel kotier de Maurice. Se sel landrwa. Zonn Roche Noire pa enn ka izole. Bann wetlands, ki zot lor lakot ou dan later, ena bann fonksion vital. Bann wetland responsab de filtrasion delo ki rant dan lamer. Wetland, se on dire enn lerin sa. Lapli tonbe, partikil, delo sal desann, li absorb tousala. Lerla sa delo ki rant dan lagon la, li de kalite meyer. Desizion bann lotorite pou protez bann zonn imid inn salie par zot tou. Me sa viktwar la bizin akonpagne par enn priz de konsians kolektif. Prezerv enn ekosistem depann pa zis lor bann lalwa, me osi lor nou bann zes o kotidien. Se enn proze ki finn revinn dan laktialite apre enn poz plizier bann ane. Nou pe koz la proze lotorout M4. Ena osi bann inkietid lor so pasaz par Vale de Ferney. Kouma minis Infrastriktir Nasional ape reponn a krint bann ekolozis? Nou fer lepwin avek Anju Ramgoolam. Seki nou finn aprann lor terin, tou bann zafer ki nou finn trouve dan larealite. Bann defanser lanatir ti konvie lapres pou fer enn eta de lie par rapor a bann anze konsernan lanvironnman avan prezantasion bidze le 5 Zilye. Finn koz notaman proteksion nou litoral avek enn pledwaye pou ki aret met beton partou. Finn osi koz balenn ek dofin, me pli gro pwason, sete lotorout M4 ki pe refer sirfas apre boukou bann ane. Proze inisial, ki ti apel South Eastern Highway, ti abandone an 2005 fas a enn viv kontestasion bann sitwayin ek ekolozis, parmi Ecosid. Larezon, se ki larout la ti pou lonz Vale Ferney, enn de bann dernie sanktier natirel nou pei. Retour dan leprezan, 20 an pli tar, proze pe relanse, ek bann ekolozis lor kiviv. Par rapor a proze dotorout M4, li pe refer sirfas san okenn konsiltasion, san okenn refleksion. E donk, sa ki nou konpran, se ki li pe relie Forbach, Grand Bel Air, e aparaman ke sa lonzre lavale de Ferney. Nou inkie zordi parski nou pe tann, kouma dir, sa proze la revini dan enn fason inpe opak. Ki minis reponn a sa bann krint la? Le 21 me dernie, dan enn repons ekrit dan parlman, li ti anonse ki proze la de nouvo an rout. Eski pe esey nway pwason? Les mo explik enn kou larout M4, kot li pou koumanse, kot li pou pase e kot li pou al fini. Li pou koumans depi Forbach, dan lenor, li pou pas par Pont Blanc, savedir ver Poste de Flacq, e li pou vinn terminn lor Bel Air. E lerla, nou pe pans pou ramenn li ziska lesid airport, san pas par Vale de Ferney. Mo presiz bien. Sébastien Sauvage poz enn lot kestion. Nou tou nou konpran, lakes vid, me nou pa amenn miliar dan koltar. Kifer mo dir li enn priorite, nou res pou konekte ke lenor avek les e lesid. E se sa ki lerla, li vinn enn network dan limem, ou konekte tout Lil Moris, lesid, lenor, lwes, les, konekte atraver sa larout la. Si dan bidze, nou gagn larzan pou demar letravo, nou pou demare. Me mem sa, si pena, nou ena bann lezot formil ki nou pe reflesi dan minister, ena diferan formil ki kapav fer pou fer larout la. Proze otorout M4 pou bizin tras so sime. E li promet ki lanvironnman will be first e devlopman pou swiv apre, san tous bann zarb, san tous bann zwazo. Nou koz asterla marse travay dan Moris ki pe kontign evolie. Azordi, mank mindev reprezant enn gro defi. Bann ki konserne finn koz lor difikilte trouv bon profil, alor ki lezot koz lor enn vizion a long term baze lor imin, formasion, kiltir dantrepriz ek azilite. Enn reportaz nou koleg Shezad Juman. Dan kontex ekonomik aktiel a Moris, rekritman li reprezant enn veritab defi. Lararte de talan, konbine a enn peniri de mindev kalifie e a lexod krwasan de konpetans ver dot orizon, li pe met an limier enn problematik irzant. Li pe vinn de plizanpli difisil pou trouv bann profil pre a reponn a bann bezwin sanzan di marse di travay. Les demandes au niveau du profil, nou trouve ki li pe evolie, li pe vinn de plizanpli lor dimoun la, so bann konpetans ki, kouma nou dir, soft skills e osi so konportman. Nou bizin, dan sertin pozision, nou bizin bann konpetans teknik, bann kalifikasion teknik, me azordi, nou bizin dimoun ki azil, ki rezilian, parski kan lapey ogmante enn kote, nou expect ki prodiktivite osi match sa lapey la. Le focus li pa limit li a laprodiktivite, me li vinn sirtou lor kalite. Enn lekip soude, aligne avek lastratezi de lantrepriz, li lakle pou atenn bann objektif, tout an favorizan le bien-être et l'épanouissement de chacun au travail. Je dirais que la productivité, c'est pas faire plus, c'est faire mieux, en fait. C'est une combinaison entre, un, la qualité, deux, les outils, trois, les compétences, les skills, quatre, le bien-être du collaborateur. On apporte un point de vigilance sur le work-life balance. Je dirais cinq, ça serait le sens des responsabilités aussi. Nous, on va proposer et accompagner des carrières aux collaborateurs, jeunes, moins jeunes, mais qu'en même temps, les personnes ont des responsabilités vis-à-vis de l'entreprise, vis-à-vis de leurs collègues et vis-à-vis de leurs clients, en fait. Pou konble sa fose ant bann konpetans disponib lor marse e bann bezwin bann antrepriz, enn responsabilizasion partaze li neseser. Bann antrepriz bizin kontigne a investir dan laformasion, tandi ki bann dimoun bizin pran linisiativ pou devlop zot konpetans e res pertinan ek konpetitif. Dan lot parti laktialite, minis Ashok Subron finn zwenn bann reprezantan sindikal azordi konsernan Portable Retirement Gratuity Fund, enn rankont ki fer swit a desizion ki finn pran vandredi dan Konsey de Minis pou pas an revi efikasite sa fon la. Anou ekout minis Ashok Subron. Enn komite interministeriel ki le gouvernman inn met dibout pou ki bann travayer gagn zot larzan retret e pou prekoniz, si neseser, bann sanzman lezislasion e introdiksion bann nouvo mezir. E mo pe fer enn lapel a Business Mauritius pou asire ki zot bann manm donn bann linformasion ki neseser sou seksion 102(3) e pou asire ki tou bann kontribision ki bizin fer sou PRGF fer pou ki bann travayer gagn zot larzan retret. Nou ansene ek sa bon nouvel la dan domenn ledikasion siperyer. Liniversite Moris trouv dan klasman mondial Times Higher Education World University Rankings 2025. Sa institision la 213e parmi plis ki 2000 liniversite lor plan internasional. UOM demark li osi kouma enn etablisman de swa dan rezion Lafrik. Madvi Jagannath. Li sel institision lokal ki finn figir dan klasman Times Higher Education World University Rankings sa lane la. Liniversite Moris pe okip 1213e ran lor enn total de 2860 liniversite reparti dan 115 pei. Se enn international benchmarking pou nou. Nou ena enn strategic plan ki nou met an plas deza liniversite. Avek sa strategic plan la, nou pe travay an etrwat kolaborasion avek Times Higher Education. Alor, Times Higher Education, li vinn koumsi nou mentor pou permet nou amelior nou score. Sa klasman la finn fer atraver 18 indikater performans. Sa bann kriter la mezir notaman lanvironnman ansegnman ek resers, kalite resers, perspektiv internasional ek langazman lindistri. Nou ena enn lekol doktoral, enn doctoral school, ki travay boukou avek bann lezot liniversite, parski nou gagn bann research supervisors depi Lafrik de Lest, Lafrik di Sid, epi dan plizier lezot pei di mond, kot nou ena bann kolaborasion, alor nou fer bann co-supervision pou permet a Moris, a liniversite, epi, be, dan larezion osi, avoir plis de formasion. Sa sikse la pe inskrir dan enn dinamik global, dotan plis ki liniversite pe selebre sa lane la so 60 an lexistans. Li pe kontigne egalman so proze pou met an plas enn kanpis rezidansiel dedie a bann etidian etranze. Pou ena anviron enn 110 etidian ki nou kapav accommodate. Li pou sitie sur le campus de Réduit, me li pou baze a La Farm, behind the State House. Aktielman, Liniversite Moris ena plis ki 9000 etidian parmi 325 etranze, seki ranfors diversite ek atraktivite sa institision piblik dansegnman siperyer la. Mo ti ape dir ou li dan tit, Minister Ar ek Kiltir ape organiz enn workshop dan minisipalite Port-Louis. Lobzektif se formil bann rekomandasion par rapor a bann indikater tematik l'UNESCO pou kiltir dan program 2030. Bann lezot detay avek Christelle Lebras. Moris, se enn mozaik kiltir ris an tradision avek enn patrimwann inik deza rekonet par l'UNESCO. Sega, Geet Gawai, Aapravasi Ghat ou ankor Lemorn temwagn de sa rises la. Finn fransi enn nouvel etap avek enn seans travay lor bann indikater tematik pou lakiltir l'UNESCO. Se pou rekonet rol kiltir e so kapasite pou relie bann diferan aspe devlopman sosial, ekonomik e anvironnmantal. Boukou artis ek bann reprezantan bann asosiasion finn partisip a sa latelie la, dan lespwar ki sa rankont la pou kontribie a enn meyer rekonesans rol bann artis morisien. Nou latant se ki zordi ki nou bann artis, pli inportan, gagn stati, ki sa stati la inplemante e travay kouma bizin pou ki bann artis resi retrouv zot kouma enn stati. Li inposib ki enn pei fonksione si pena enn baz de done ki indike kouma lakiltir kapav vinn enn moter pou lekonomi. Donk, lokazion de mo partisipasion isi, se pou eseye konpran sa e osi, atraver bann lesanz, aprann kouma nou kapav idantifie seki nou apel bann indikater ki pou vinn bann instriman de travay apre. Enn demars ki inskrir dan enn volonte mie integre lakiltir a devlopman dirab ek redonn a lar ek lakiltir plas ki li bizin. Nou anvi fer reviv lakiltir. E reviv lakiltir, se atraver bann proze koumsa, bann workshop ki nou pe fer. Bann Morisien ena enn intere pou set kiltir ki vreman miltikiltirel. E pou mwa, se enn plis parski antan ki portparol a l'UNESCO, e li donn mwa boukou bann pwin pou ki mo kapav aborde a linternasional. E se enn zouti e vreman for ki, zisteman, nou kapav porte pou Moris opre de l'UNESCO. An atandan bann rekomandasion ofisiel, minister pe prozet asterla pou fer bann prosenn asiz lar ek lakiltir ki pou ranfors ankor plas lakiltir dan bann politik nasional. Anou gete asterla bann nouvel deor. Dan Lenn finn ena bann debordman apre bann gro lapli. Pre 30 dimoun finn perdi lavi dan nor-es pei. Bann debordman finn osi provok bann glisman terin swit a bann lapli pandan kat dernie zour. Pou toutswit, bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn kouran der modere ek lezerman pertirbe ape sirkil lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er. Aswar ek dime gramatin, letan pou kouver ek pou ena lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Dime lazourne, letan pou mi kouver avek bann lapli okazionel lor bann oter. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 3 met depi sidwes. Bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lwes ek lesid, zot dekonseye. Mare ot 21 er ek dime 6 er 56, mare bas dime 2 er 29 ek 14 er 4, soley pou leve dime gramatin 6 er 38. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.